Imo labas nga pulong nga imo gipa broadcast Lord sa among tunga. Lord, isa Ginoo ka butang nga naghatag dako nga paglaom sa among tagsa nga kabuhi amay. Bisan ini imo promise o Dios kabuhi nga wala katugtuban. Bisan sinang duog nga imo iaman sa amon. Ayan Lord, bisan sa amon pananaw. Sa isa namon kasinsis why na siya namon nakita, Ginoo. But Lord, we believe, Ginoo, na sila sa among propeta. Sila sa among prophet, Lord, if we have that one sense, which is the sixth sense, Lord, the faith, Lord, which is the faith. Natoo kami, Ama, ibisan wala na mo makita sa among tagsaging tutulog. Natoo kami nga sa pagtuo ni mo, namong Amay, inaamon nakita ganit, Lord, na Diyos. Kaya gisiling ka, Amay, ang pagtuo, mas amo na siya naghatag paglaog sa butang na wala namo makita, Amay. Ganit, Lord, salamat sa gyapon sa nang imong pulong. Amen. Thank you, Lord. Nga naghatag sa kasiguruhan sa nang imo tag sa kapulong sa ginaman sa among mga kabuhi, Amay. Salamat gid, Amay, sining. Salamat sining dako maprobleo sa gyapon. Naging paambit nimo sa among tanan. Nga nag-inisa kami, Amay, kung tawag nimo sining among naglaw. Hindi sa among pagpaningkamo, hindi sa among pagpanimuha, hindi sa among desire, Lord, kundi sa imo nga nagtando una sa tanan sa imong lugar, Ginoo. Una sa tanan, Amay, kami nag-apresyar din sa imo. Nagpasalamat sa tanan nimo, Amay, nga kaayo sa amon. Upod sa tanan nimo katutog sa among mga kabuhi, Lord. We thank you, Lord, for everything, Amay. Bisan sila mga kauturan na nagpalapit man sa Ginoo. Ikaw nakahibalo, nakakita, Amay. Labing nakakilala, sinagilahandog sila sa Lord. Kaya kung natuog yun, Amay, na isang ilang kabutang sa ilahandog, ngaluyan nila maangkod na ikaw nagsaad sa imo promise sa tuanay, Lord, nagsiling ka nga you will give us, Lord, sa sinagi mo Holy Spirit, which is the token, the assurance sa imo church, Lord. We know, and I know, Lord, that's their desire. Bisan sila yung mga kaukulan, nanak sila pupuan man, na nagtupo sa kinatang ipusuon. Kag sa among tanan, Lord, ikaw nakabalo sila. Amen. Nasa malawig na nation sa among tagsa kakabuhi, Amay. Adlaw gabi, kami nagapilo sa among tagsa tuhod. Lamang akong tangko na mo nilang imong promise, Amay, sa among kabuhi. O Lord, sa sining aga, ako nag-aayo sa imo.